Wumugusi Guchas Ensa eyamo yabona mugorobo mwancho muri tariki emerongo ebere na ibere chomotinyo gatano asentunene ngo kwari nyara ko gusanga munanche asekerenga yo kumanya nyara ko bagwateka kuruba ketego ikera chinga kibune china mange twagendere ko bato kwarigereria kubaterana amo nabariki baito bamangana maya bagena to bakwe busura chinsemo ekerenga no mwancho muri no gotumanya nyara ko bagwateka na mange to kwarigereria to kwarigereria tangalpi katonyora to kwarigereria senchera yo benge Oba director bakora aba igo bako funded no board member mukuru asenge njata gitacho nyori bagalio kurusha mo board member ro agende kuriyo board member na ndo gotire baka maino rule aba director bakoro yati bali gochikoba bagochorwa sobo chori bo botenene bwekemerigie chai me county ya Kisii bali mekurwa se factory yo gembo nigo wenekirie Forme yakonya nige konyete abana baito kora bali props morning and evening ngokora bali preps gente kentu anakora nande ndusiara na banda batu obusalia no boyibi bwe transforma kogendera ime constituency ya Kitutu Chache South still have people class 8 dropouts from 4 leavers doing HIV tests. They are the ones that if you go to a VCT center abakorie meremo bobo cheno kurwa sector ya bokoreri bwe laboratory kogendera no mogiro goikira serikali ya Nyareko begoikirania magani abo out from 4 leavers doing HIV tests. They are the ones that if you go to a VCT center abakorie meremo bobo cheno kurwa sector ya bokoreri bwe laboratory kogendera no mogiro goikira serikali ya Nyareko begoikirania magani abo ayo amananda mango mwanchumo ligereria ngo kwariga tujara ko batogosanga amona hinyorangana boko yabwate gwetera semitanda yote ya Facebook Ndizi TV News digital gwetera YouTube Ndizi TV News mwanchumo ligere nabo gwetera se website ya www.ndizitv.net
Tingo kwarigania senchira yoboikiranu chinga kito ko bwaterana amonere sara momanyi kwenekia buna chibi chamoneliogi chagochira senchira yoboikiranu nere leader mose kwenekia buna agochira wetera somono hwimanyeli tena ngoro kwa Josephat Amisi ko kwariga tanyara ko batu sanga muna ikuru muchakano goikera omoelia mayensa eyamoni go toko ya chaka kurwa se county ya Kisii anene kurwa ase bunge ya kitutu cha Chesau to boibibwe chi transformer na boigo gosale we transformer ni kwa gendere ko boko kwene kiwase constituency yo ingana ya ireire abange baba menye kurwa senseme yo kobenyo bogima buboba na boigo bwe chi tangutangwa sobo tukobo kira rero ni gaba begwa batamanye karete banyara ko bago ikirana se kenyorogia siara na boigo gosalia e transformer na koibagati ya chisemo che transformer yo ko bwatakana na abamenyi basame yobono ni go batebiringo ko butoka kumurero ni kwanyara ko kubairera asarenene anene abonchoreria ba evinto a sensemo yomoliki oito dipanasanya nanyara ko bagwikirana senseme ya siera na gutwarigana robotiro kubatia boibiwo igabwabere bokwenera asenseme yiga ya kitutu cha Chesau asentunda yende imeje bunge ya kitutu cha Chesau ebikora byobo ibibwe transformer ngobono bigenderete asaba menyi borogongorwe etigarete ko begetenda wiri asebale transformer yakonya nige konyete abana baito ngokora bari props morning and evening ngokora bari preps gente kentu ana korona nande ndusiara na banda batulifu in fact inonye na serikali nyama etenga gento kebenki ana okore kana siara gai na ibwe sitore ekiara to ko urwe performer abantu bari metijitaya chinene mbagwate ganga ntu nabatokota kosabana no orinyo tuwakumiri sana wotukobo kiera lera kera twachikoboka twanyore transformer yange ne school ya St. Matthias Siara primary iga eibire n'abantu batamanyikaniti gusangana bamenyi bekenyorogia Siara imeye sub location ya Bunyagatanyi nigo bono bamenyerete obwo bakubwatakana no musunto monene oyurabe kogo segeta ibikora byobosalia transformer na ya beire ya ibiru obo beni gogo chikogenderaga obo ibi ekiagara kwanyora abantu baitu banarira mangana yomorero obo ibona nigo bochikobucha obo tuko bogo kiera rero asogosalia we transformer imeye kinyorekyo nigo bono basagana eskuru yoboroso ya Siara asibaba bagosalia etangi eyogokonya aborokiwa chingakio chiboigo baba bagotarira chiduka chirangabu na gokorobosalia bobo ibi tangi yaito ebaje tabakabune tap kare babune tap bakanyoranga amaje gwitekare bakamako koigoreke mume ko yetangi bakasieka amaje one yo tutukubetinga amacha inare safe asa abana baito gutumia chitangi tu araterwe sukuru abana batumia amaje mbanya gutiroteka abali bagokora boigo bonchoreria chinseme chyo nigo baba bakwemurungania kubatekana no kolima wetitaya asegeka kemitie nyene abali konya bako ni chingeni ga echiro ga ya Siara na baro bakunirwe mono sana zenye nyumbali kuchigotwara omwangaso oyo iga amabere nkoni tolensa ngaitoko Rusia light stoko no ria mabere saa 11 afuata ya ntobwa ore ndimboyo ga bono chinga kecho bono nigo bagikerege koreke igabororo agoteba bali bagokora obusali buno boiga goikaba babwato bomanyi bwa mangana yegistima ebikora ebinigo bigokoruna bali bobwate bikoro to bakorina kuchigoro kali nje mongina tingo nyara korina bali basomera tabagwa na ubako ganda bwango baigora ne bintu bibya igombe manye mbemanyete abantu bali bagokora bagwa na bubamanye e transformeye nerusi uno monto moliri otasomera tia mangana stima ya transforme yo ni gerusi ekaigorwa ekarotwari giringa goikebe no monto chiete eskuru ya pabo gosomere gori transforme na chikoigorwa abarai bonsu bono nigo baburiwe gochamo na gotinyo oborendi ligosiria ebikora bunebiga ase binyoro sore kakitware rira sore ntwapata chikura koranje inchuto ruserio masunte ntutakatio masunte kiara kwanyora chitaye chinene street light sie chiete medienyene ya eri ari basaba umugaba naito gwaterana no mwepito kibagendi mu isimi wa kibagendi Anthony bamwe musie Cosmas yagi asimundi gwaterana ne kembegia police community no mugabi ngoro kese ni gumuriro yasengenja abana baito ni babaje kujandika mono aso gotarara amasombo basoma nechitashi asirete kale Ginko ripoteria egetaseni kia unambe ya Mokiandizi TV kurua sekenyorogia Siara
igotoke sublocation ya Bunyagatanyi imeye ward ya Nyakoe iyo gotoka imeye bunge ya Kitutu Chache South elitalia nenkuru kwa Dipon Asanya Demono Moriki oito Dipon Asanya omochando omonene kigima which transforma gostarigwa nabuyo kuivwa ase ensemo iyo ya Kitutu Chache South togo skamutwe ase sector erengete oburemi ni gobono osechinga ki obochori bwa directors bekemerie chae ogendreta ko boikirana ange bono nigo abalimi bekemerie kige chae kurwa se ensemo yo gembo banyara ko bagwesoke na gotugutera rengati bari gochiko babako bachora aba director abo abakorogo so abisi inde banyara ko babakogendera amono bo koreri korengana na barabo nigo banyara ko bakwenekia una ba director baye banyara ko bagochora se chia abisi nigo banyara ko bakwenekia obokoreri obuyane na se chia abisi nabo igo komenekia buna ekemeri kigecha kenyere ko bage koreta lige salina na gutomonyo Moriki oito Mildred Momanyi Liberera lya siasa y'obuchori ase sekta y'obulimi anene ase ensemo y'echae nigo ligendete gokina anene ngaki abalimi bakanire boro bunati bali gocha gwancha aba director abakoro koiranirwa abisi nigo abalimi bali bare ainse lya buli lyobotenelibwa Ogembo factory besokya na goteba egati ya mamocho baenegetie asuburai bwabandurai bali abakoro ase sekta yo oba director abakora aba igo bako ba funded no board member mukuru asenge njata gitacho nyori bagalio kurusha mo board member ro agende kurio board member na ndo ogotire baka maino rule ngana ande bona ria tagitaira negeti na board member baya na ba committee na board member baya bakora bachikonyo achibese chibate ba milioni 500 sitini bana chaba limi bachikoria ntuto taire te keski na koti ningitoko na joti besa mure mitabu atikden na barabo abangwana mbaro basaltie factory ndate ko bakurera nga guchakira bitiko lya rero kuchimwena stogo cyano chikura chirororo tibasa kweba gutena tundu bali ende yonsi yabalimi bake idinde ngane chikura bakorigia aba director baba ya batokoreire amangana maya tutakagirite kakana bo aba director bali abakuru nigo bachiete bakagorobore mu manzai gozamaremo ekaro bagora kanigo bachiete bakagora chiaka chinke bagacha bakatotebya jeka chinyinge echichitayo ekera eba gortembeo ekera aba director baiba soka bagenda gucho no bata gototebya umaene twaje konyora gachibese chito chiarie tunabaiga bakoro igo yagera twateba nga ntoba tageti nto gwanja basoye gozo taribo abare ngoriri timbata cha marieta bara sikwena baingente mbaba se kwe balinde ngango chikobori bale chikura nande tobae aba bale mebuna matini otokonyire sana igo atogenderia ase asobo director na bali bande barororo bagendere ka toche komanya hadi toche ko bachenje kero to gwanja nigo batogya oburayi obuya ansama yabakoreirwe igati yabo obonya obuya bwa machani egati yebinto binde ebinge ebyo bakoerera mangana yero ni tokanda tuimuki kibese kiroro tokwira nono umwana esukuru nje bana ndoje nk'abantu bali abakoroga ke abantu baminto mwari gwanja ngatiga baruo bagendeka chinga kijiri abali abakoro barengo amachani idango beresto ntwanga rwate chiro pi lakini rero machani aito tayo sito etobwate chire ngiya nande baturigeiri ekene bali abakoro barabunto batageti nonye ne tundu bali chikiro ni gotokoe gubuye munabona ige tubwate chikiro chinyinge ntomaitinga ngakia ba director bali abakoro bare ko cooperate na abande twanyora toko iberu ase chinga kecho nigo basabire serikali ko babwatesia asoko ene kyabuna abarayi abakoro tibali gocha kwirana abisi ase kolengana barubonigo abalimi babete bakunererirwa mono amona barayi abo tuna butwale ko tebye serikali asomo yo bwogwanja omosa basaja abaso ete nyasa to bekire to bagaso ande leadership yo minto board member omweno bagendera koreke obo onya bakurumi bali bagocha eserikali teko batangasira tole tayare kodiri na bantabwo na enenyi yali bakotubwa totokolecha tokoreke guripotelya egetaseni kyandizi TV ile Italiane Mildred Momanyi
Yamono omoriki oito Mildred Mumanyi asaroterwa senchira yo boikero mwachomboriren kwenjira litkoria lero yoria lengelit korio gochengera ekemeli ekyogia echai meyense engima kurase county ya Nyamira ase ekemeli kiye chai boigoni go egati yabalemi anene abo bakoni chai abo gochiase factory nyansio ngonyara ko bagwa Sofia na kwemurungania higoro ya obokorere no botumeki obe bwendibo ase factory eyo bagokwana muri Kiandeze TV nigo banyare kwa kwene kiabuna okwe murungani oko nigo kwanyare kwa kwene kiwa kubwatekana na ekemerekyo kugendera kwa ke gokora bobe chinga kibono abari mibagenda kwa bweto mana kwene banyare kwa komenta ekerengo kelige sabna mtu mwenye muri kura se county Nyamira podcast okara chinga kinzingi megenda takuchengera ekemerige chai egati yabali mikurwase efactory ya Nyansiongo nigo baesokire na kugendera kwimurunganire kubwatekanamo n'aba director wagosoka kurwa bisi abo kolenganamo na barabwo baoneti buli mu bwagoretwe bolengeta bali mesinsa mu kidi cha Saratuka ubo kolenganamo na barabwo batabwatanetiwe njobuno mulemi nigo nkumeti sana abalimi mbaleka babwato bomanyinge chaye itunga kibweneta ko sewo ngakie chaye itewenda ko rumogondo echaye ngija agende to the factory ere ndubuya matumisi agende ensi tali obokoro obumoroche bagenderete bugutumia chibesi chitu buna chitagwenereti abuna bwa abantu turaganie abali mochore bagende bajigotora utolendere nivo yaito eginko report rigetaseni kya wanjete kya Ndizi TV kuruge Gaston Semechiga cha Nyansiongo igotoke meye ebunga ya Burabu ime ye county ya Nyamira inche gongoro kwa Polycarp okara Togos kamotwase amangana arengete siasa nigo mugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati nyareko bagakoboria serikali nyareko bagewikira nicira cyamagendero yenyareta ko bagekurira aba Kenya chinga kibale ko bagokora campaign no nyana boniga nyareko bakoboria anene wizara yoborendi bwaime enyare boigo kwenekia buna nyareko bagokora obo unengia na boigo bolingoria eliyo kubabekera gose kubabeka biara gati yabakora serikali buna abanyanyimba bagendetse ko bagotumeka chinguru cyabo asenchira Elia etabwenerati wa Migori kumekuwa kwamba hapa ndio lazima watu wamwage damu katesi ya wale ambao wamejiunga na chama cha Kenya Kwanza. Kule Kisii watu wamewawa, wamejinchwa kama ng'ombe wakilasimishwa. Yaani nguvu zimeingia kuingia tu katika, mbona hatuoni wale wa Kenya Kwanza wako na fujo kuliko hata wale ambao wameungana na wao. Wananchi nataka niwaombe tafadhali, you are our last defense kwa biashara hii ambayo wabunge wamesema hapa ya kununuliwa bungeni. Sisi kama county wanasema pesa ikitoka juu inakuja kuibiwa hapa chini. Kama mtu anaiba pesa hapa chini, wacha akamatwe. Sio kwamba wananchi wanyimwe. Mimi nataka niseme kama National Vice Chairman wa chama cha ODM, niko tayari kama kiongozi wa chama cha ODM kusimama kidete na ndugu zangu na dada zangu ambao kutoka Pwani. Nimeona umeongea vizuri. Nataka nimuulize ndugu yetu Omolo, kama umepewa nafasi kama PS, angalia vile maisha itakuwa mzuri kwa miaka ile ambao umepewa, ndiposa hata siku utakayotoka ofisini utaweza hata omba kiti cha MCA. Wacha kufanya watu wawawe. Watu ambao wamepiga watu risasi mpaka leo hii hawajai kamatwa. Wale walipiga watu hapa, waliua watu hapa wakati chairman wa ODM alikuwa anazikwa hapa, hawajai kamatwa. Kule Kisii watu ambao wamepiga watu risasi mpaka polisi ambao wanajulikana wamepiga watu risasi hawajai kamatwa. Eti kwa sababu mkubwa wao anaitwa Omolo.
Togoska motwe chingaki omurai bwense Daktari William Ruto agendeta monetaro ya matuko atato imeyense ya United States of America niganyale kobaga kwenekia bune serikali ya Kenya anene gwetera se sekta yechisemi nechikobe kobeka oko bwaterana ogo ikiranu amone serikali ya America buna enchira eyamo yogotingia ekerengo gichisemi na boigo obumanyi meyense ya Kenya gago kwana ase ensemo elia ose state elia Georgia nigo Ruto anyara kobaga komerana amonegati yabateneribe company area ya Fortune Company executive asekerenga gyokonekia Bunachi University chia Kenya janyara kwa bachiko baterana amone company eyo helio kwimoke kerengo kyobomanyi higati chinse chibere. We already have a positive record of progressive and highly impactful collaborative efforts between universities in Kenya and the US. One shining example is the transformative academic model providing access to healthcare, commonly known as AMPATH, which brings together Moi University, Moi Teaching and Referral Hospital, and the AMPATH Consortium of global universities led by Indiana University and the government of Kenya. This collaboration has made our healthcare landscape more responsive, effective, and inclusive. And as you heard, 24 million people in Kenya are beneficiaries of this collaboration because of improved healthcare outcomes. Before us, therefore, is an undeniable opportunity to enhance our partnership and to build on the achievements and promise of AMPATH and deliver transformative insights and solutions beyond healthcare. Other critical challenges, both local and global, include financial inclusion, agricultural productivity, water management, clean energy, and of course, climate action. In an increasingly technology-driven world, STEM is the bedrock of innovation and progress, and a workforce skilled in STEM is essential for economies which aspire to become progressive and also to become sustainable. Mwanchomo ligereria amayali nyaleko bago ikirana ime ya egeta seni kendize TV nigo tokomanyonga nigo bono omurai bwense Daktari William Ruto anyaleko bago ikirana ase estate area ya Washington DC ase aranyaleko baga kogendera amonetaro yaye inyoranga etaro eyenigera chikobage kwenekia buna nyaleko bage gotingia oko bwatana wense ya Kenya na bigo ense area ya America ase emiaka emeronge tano ne mobona nyare ko bage goete tare iboigo igarachi ko bage kwenekia okobeka okobwatana ko bokoreri igati yabo asensemo yechisemi obonchoreria na boigo obumanyi bwa ekerero Ruto nigo are asese ya America ase amatuko atatobono gati yabali boigo banyara ko bagose bagendete amonetaro eyonere omorai bwense na omo first lady Rachel Ruto hao yoboigo bagendete ko bakwenekia ngano bagenderete amonetari yo imeyense yo ya United States of America. Anyway, let me go and get back in. No, we will not wait because by the time the luggage comes out, I was told. Where are you now? Nigotomo ganeretie omurai bwense amayase tare yo asetore no gosemerenga na nyara ko bakoreta amaya
imense ya Kenya togosuka moto nigo mwaziri bwa oboremi Mithika Linturi ritukoria rero anyara ko bagwikirana bosio bwe komiti ya oboremi ye senete sanyara ko gakoiraneria agati ya maborio ayanyara ko bagakuborigwa ase komiti eyo no nyana bonigo Linturi anyara ko bakwenekia buna eboyo bwerigo ririke mbochiko bwikirana imense ya Kenya gutakira ritukoria ngyo agwago kigima munyara ko baboko bwato kwagochia ase chinsemo ao chinga kibono abaremi bagendetse ko bakoboganya burachiko bokonibwa nabo kwenekia buna banyare ko babogotinge nabo kwemukia ekerengo ekirige saigoro. I want to say yes, we offer coffee fertilizer under the subsidy program. It's called the 1717, something like that. And yesterday, I want to say yes, there has been a delay in the provision of the coffee fertilizer because of certain obvious reasons. You know, Kenya does not produce fertilizer, so we import, and it's common knowledge over the problems that we have had around the Red Sea on importation and many other issues. But yesterday evening, I confirmed that by end of day or tomorrow, we will be able to have the coffee. We mobilize a number of coffee fertilizer to around that are available, and I'm sure the 1717 coffee fertilizer will be available, I think, latest tomorrow, and ETG is providing or is bringing in this by end of day. So that one I can assure you, Mheshimiwa, at least we have made provision for that. We have confirmed its availability, and we will be in the market by tomorrow. Togo suka motwe bono maiga ya serikali kubeka okobwatana ogoikeranu na banyagitari ikyo kirete barabugo tugutera are omogiro ntabwo yokwirana asemere mobono nigo egati yabakoreri be sector yobo chenu asensemo ye laboratory bo igabanyare ko bagwesokia nakogendera mono mogiro obo bago kwana nigo banyare ko bakweneke guika serikali nyare ko baikirania amaganio abo nalio lyo kabarachi ko bago tugutera are omogiro bo. We still have people, class 8 dropouts, Form 4 leavers, doing HIV tests. They're the ones that if you go to a VCT center, the manning VCT centers in the hospitals and even the private VCT centers, we are telling the Minister of Health that you cannot bake your cake and have it. The courts had already spoken that these people are supposed to leave, and those positions be given to medical laboratory officers. The patients that are being booked for dialysis, for elective CS and major operations cannot be able to get the services because we are the people that prepare blood, recruit donors, we diagnose a lot of diseases because all the medical tests are being done by medical laboratory professionals. So currently what is being done at the hospitals is guesswork. Wikirawo mancho murigereria no toko yakira omo sumari amayense ya moya bono mo gorobambi manase abariki baito mangana maya asoko neke manyare ko ba muko ya sangereria selibo ili motonyara ko batoko sanga amo naye balibo igo bagenda toko bagotobwatia gweterase mitandao ya ito ya Facebook na gwetera YouTube nindo cheke naro kurukwa Joel Omare agoteba nigagenda toko bagotobwatia kurwase chinsemo chiria cha Kiogoro bagendrete ko bagwetera bagotebanga nigo bagenda toko baboigo agotebanga no agenda tokoba gago tobwa kuruchinsa mo chiria chia Kiogoro gutoma engora yaye ucyase omoche okieka sugusira ko mwana abivo nigati abande abanga bagenda tokoba bago tobwate porumura kuruchinsa mo cyasa tumogranga otebanga no ale imeya maya emarago baya bono Lydia Mosenero nyara ko kwenekia una agochere wetera somonwa bwebi manyerio chinga tonyara ko batoko baterana amonere saramu manyeritira ngoro kwa Josephat Mesingo bena tole amunae chinsa isato chebano mogoro ba komanya ya manayanda mankenga gena tokoba wataka kurwa seketa senikendeze TV.